Aƒetɔe la drɔ̃ ʋɔnu. Menye nye kple wò la drɔ̃ ʋɔnu o. Aƒetɔe drɔ̃na ʋɔnu. Aƒetɔe drɔ̃na ʋɔnu. Menye nye kple wò o. Eya ta Aƒetɔ nedrɔ̃e le nye kple wò dome. Eye Aƒetɔ nabia hlɔ̃ wò nam. Ke nye ŋutɔ nye ya, nye asi made ŋuwò o. Abe ale si blematɔwo ƒe ɖoɖo ƒe ƒe lododo aɖe gblɔe ene la, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ tsoa ame vɔ̃ɖiwo gbɔ, ke nye ŋutɔ nye ya nye asi made ŋuwò o. Amegã gɔ̃ yome ame ka gɔ̃ yome tim nèle? Ame kae nènya ɖe nènya ɖe enu? Avu kukua axɔ axɔ ɖeka pɛa? Aƒetɔ nanye ʋɔnudrɔ̃la ne wòadrɔ̃e le nye kpli wò dome. Akpɔ eme eye wòaʋli tanye eye wòadrɔ̃ nye nya nam ahaɖem tso asiwò me. Praise the Lord. Eye esi David gblɔ nya siawo nɛ vɔ la, Saul gblɔ be, Vinye David, wò gbee nye sia. Esia eye Saul wɔ ewo avi kple ɣli. Eye wògblɔ na David be, Tɔwò dzɔ wu tɔnye, elabena èwɔ nyui nam, ke nye ya mewɔ vɔ̃ ɖe ŋuwò. Ao, nɔviwo, mile nya ya sem dzroa? Nu ka ti nɔvi wɔ nyui na la wɔ vɔ̃ ɖe ŋu ɖo? Nu ka ti nɔviwo wɔ nyui na vɔ la wɔ vɔ̃ ɖe ŋuti ɖo? Nɔvi, eya ta miɖo la nya be ati Ati nyuia sia ati nyui tsia ku nyui eye ati vɔ sia ati vɔ la etsia ku vɔ̃ɖi. Miɖo la nye sia kɔte bena abe leke Aƒetɔ gblɔe na mi gaƒoƒo ene bena nu vɔ̃ɖi wɔwɔ tsoa ame vɔ̃ɖiwo gbɔ. Nɔvinye, trɔ le wò dzi me egbe elabe nenye be ekpɔtɔ le ame dzɔdzɔewo yome tim la, enye nu si ke mate ŋu de dziwò o. Nenye be egbe be yema yematrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo o, ne Mawu natsɔ wò nu vɔ̃ ke wò, ne nàtrɔ zi ame ke ye Mawu lɔ̃, ye na continue be nàte ŋu nya ame ke be nànye. Vɔ wò ya gbe be o, ke ye yekpɔ be yeva trɔ zi fia vɔ alo ye tsã yetrɔ zi ame ɖe vɔ ta la, ye ɖo droit Ne nya ke dzro ya gblɔ ɖe nɔvi ŋuti, nya ke dzro ya gblɔ ɖe nɔvi ŋuti, ɖoɖo ke dzro ya wɔ ɖe nɔvi ŋuti la, nɔvi ya mate ŋu dze edzi nenema o. Mawu melɔ̃a nu madzɔmadzɔ o. Mawu dzɔdzɔenyuitɔ wònye. Eya ta ne le nu ɖe kpekpe wɔm la, nàbu ŋuti kpɔ be evɔ le mea? Ne evɔ le eme la, ke nànya be ale gatrɔ va na wò ŋutɔ. Vɔ ne nyuie le eme la, enyuia ke la gatrɔ va na wò. Eya ta Biblia gblɔ be ati nyui sia ati nye tsia ku nyui. Ta míkpɔ nyuie ɖe be míadze si ame ƒomevi siawo ko nye ame vɔ̃wo kple ame nyuiwo. Ɖeka la wòdze si o. Ne anye Kristotɔ nyateƒetɔa, ale adze si wo. Eye ne anye Kristotɔ nyateƒetɔ, ale adze si ame ke hã nye Kristotɔ le gbɔgbɔ ɖeka ke le míakplɔ ta. Mawu neyra wò nekpe ɖe ŋutiwò, eye nanɔ kple mía katã le eƒe dɔmenyodɔ siawo katã ta, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mitsɔ bubu na Mawu ɖe eƒe nukunudɔwo ta. Akpe mí da nɛ, elabe ewɔ nu gãwo na mí. Akpe mí da nɛ, elabe etso nya me na mí. Akpe mí da nɛ, elabe eɖu dzi na mí. Akpe mí da nɛ, elabe edrɔ̃ ʋɔnu na mí bena míavo ava kpe ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe le esiawo katã me. Ke egbe ƒe nya ye ma. Ke mía katã migase. Migawɔ vɔ o. Migaɖo vɔ teƒe o. Minɔ nyui dzi wɔ ko. Mawu ya nu nyui wɔla nye. Eye mi nyuitɔ la mianye nu nyui wɔlawo ɖaa. Mega mega abe ɖeke be nyigba medza meganya nyagba nɔ edzime na wò. Vo le afi ɖe kpekpe. Wone gblɔe fa, wone gblɔe ƒo nya gbegblẽ le afi ɖe kpekpe. Wona tɔ ƒo ɖi wo ya fa, wo ya ho nɔ dzɔdzɔenyenye dzi ko. Aƒetɔ aɖewo le woƒe asi me kekeŋ eye anyi dziɖula godoo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Mawu neyra wò. Ke egbe la, ese nɔviwò Yesu yo. Woyra Mawu lolo avɔa dziɖula le Kristo Yesu me tso True Forgiveness Mission Australia ƒe anyigba dzi na togoviwo katã le edu ɖe gbegbe me. Mawu neyra mia katã loo. Hallelujah. Akpe na mi. Ke míagblɔ be mída akpe na Aƒetɔ Yesu Kristo be yeƒe ŋutikɔ ɖe yeƒe ŋutikɔkɔea ta, ɖe yeƒe nukundɔwɔwɔ ta. Ame sia ame na anɔ gbedoɖoɖa dzi be nuwo natrɔ eye ame sia ame netrɔ. Vevietɔ tɔtrɔ ye le vevie eye etɔ ame sia ame trɔ ɖe nyui dzi koa, enyo ko míanɔ kpɔkpɔ. Le míaƒe du me, le míaƒe agbe me, le míaƒe viwo ƒe agbe me, le nu sia nu me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ke míado go zã ɖe.